Mars, à Julien Travers. Les almanachs hésitants, Mars a mis dans tous les temps, les pronostics en querelle. Son caprice est sans pareil. Pluie au vent, brouillard, soleil, neige ou grêle. C'est un mois extravagant. Aujourd'hui, c'est l'ouragan qui hurle dans ses trompettes. Quelques précoces chaleurs, demain sécheront les pleurs des tempêtes. Puis, pendant que le jour croît, tout à coup revient le froid, puis encore la bourrasque. Harlequin quotidien, Mars est un comédien, bien fantasque, qui, dès le premier tableau, se montre et joue avec l'eau qu'il déverse en cataracte. Un drame torrentiel, avec un bout d'arc-en-ciel dans l'entracte. Colombine n'est pas là. Bientôt, en Guéfalbala, du ciel elle va descendre. En attendant, Harlequin taquine ce vieux coquin de Cassandre. Au premier plan du décor, la jonc montre ses fleurs d'or. Les coudriers dans les haies balancent leurs chatons neufs sur la tête des houx, veufs de leurs baies. Sur le talus des fossés, d'autres fleurs, bouquets tassés, ouvrent leurs petits calices, et dans les bas-fonds des prés brillent les pompons dorés des narcisses. Au meilleur servant de portant, on peut voir, de temps en temps, des touffes blanches écloses aux abricotiers hardis, et les pêchers étourdis sont tout roses. Pas de musique d'abord, l'hiver a frappé de mort les gosiers de la nature. Le coq chante le premier, il sonne sur son fumier, l'ouverture. Le merle siffle un solo, miaulant en trémolo, le chat, quand vint l'on séquestre, se lamente nuit et jour, en entendant le retour de l'orchestre. Fin gymnaste, les pigeons font culbute et plongeons dans la brume des aurores, où défilent les vanneaux, pareils à des dominos bicolores. Courant du gîte au fourré, le lièvre passe, effaré. C'est le Pierrot de la farce, pressant leur vol alongui, les grives s'en vont au gui, bande éparse. Déjà le bouvreuil goulu becquette un bourgeon velu, le jette à terre et décampe, tandis que, dans Surfalo, l'écureuil passe au galop, sur la rampe. La scène change à la fin. Colombine en séraphin, fendant la voûte azurée, vient descendre au dénouement. Le printemps fait brusquement son entrée. Harlequin lui saute au cou, puis il jette dans un trou Cassandre éblouie qu'il brave, et le vieil hiver sournois est verrouillé pour 9 mois dans sa cave. Devant le trou du souffleur, l'œil en feu, la joue en fleurs, Colombine au bon parterre, chante le couplet final du mélodrame hivernal qu'on enterre. C'est un guet de profondi, les violons dégourdis chantent de façon discrète. Le bonhomme est trépassé, requiescat in pace, sur l'urette. Le poète émerveillé, et juste à point réveillé, accomplit, tout en liesse, son devoir de spectateur, en applaudissant l'auteur de la pièce. Dans le décor du printemps, il salue, en même temps, le créateur et l'aurore. Dans les splendeurs du ciel bleu, il entrevoit le bon Dieu et l'adore.